Hello guys, ni Fiko Fiko, kino channel cha Fiko Fiko. Unaona bazaniye Solution Cup yari yagiye muri concert ndi kumwe na Fiko Fiko nyene ubwiwe muri concert ya Worship in Glory yo kuri GGC God's Glory Church. Kenda byagenze urabe kungene amalawo yahimbaza ya kungene Fanny Lavine ya terigere ya kubita igisirimba ndabereka kungene no abantu bagumye babona akavuga gatrending mu masiko ariko atora indirimbo mamalawo umufasha wiwe yire niyo video bibereka ibintu byose kungene byagenze murabona no kungene Fiko Fiko yabice bigacika muri GGC muri iyo concert nyene yitiriwe Worship in Glory yo muri 2024. So gomana natwe narabwiye yuko nazobatengusha nkiza guma ndabaha ibintu bimeze neza cyane. So gomana natwe lawe video yose urabona kungene Fiko Fiko yagaburiye ubwoko bw'Imana biciye mu kuririmba no mu guhimbaza no gutazira. Uraza kubona kungene no haske ntare sisi nawene yanditse amateka nayo nyene Imana yamukoresheje ibidasanzwe. So gomana natwe, iyi ni channel yanyu, utagira subscribe gire subscribe, ugire share, liking, comment, ndakina ama commentaire menshi usangize n'abandi vraiment, kandi utagira sabone wese ntibagire kugira sabone. Merci beaucoup, gomana natwe. Vai, Tuzi!
kino kibanza ariko ngira byose ndubasha kuvuga Doshima komera amashyi menshi umubyeyi wacu Pastor Patrick ariko kandi by'umwihariko ndagukunda pasiteri wanjye cyane arisuye hariho abantu bamukunda nkanjye ngaha kugira gutya sasa igikurikira rero harimo abafite amatelefone twavuga ati toroshi ya telefone yawe akana ikurikira rero arabu impande yawe uri imbere yawe murabe amuca umubwira uti ndaye gutubiriya okay ariko special reka ndayiture umutambukanyi wanje wherever ari twende harimo abantu bazi gutamba
Hallelujah.